Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Ambe salama chemana musuma bela jenefo tante fuli min ala ka hero che ala ka kishi ala ka tanga ka washi tana toroma ala ka ndo ala ka tanga kono ala ka ndo kira yere horma koso kira na sumo horma ala ka ndo kono ka boka kuma ambal makefe no munu wulile do sisa no ka suru jara ko we suru jara alla ni ka suru jara dogo ya ka labla me boka dakurinya fla fo mo yo ku ka sabali vraiment o te se quoi mo temena kala ne jugu temena je ngo jugu temena kala mo jugu temena mori jugu temena salama jugu temena adama ne jugu temena yu ko bekere ka se ku be sigiri ko indabla ku ka siga solo jarabe ku ka siga hydrabe ku ka siga salama erebe olu masi donc munu be wuri la bi ku be fo ku be boka dofo solo jarama walma ka boka dofo zigila la ma ama funye no ku ka misen quoi o kata bara wara ke quoi o kata bara wara ke sari dabara te siga adama de buyen quoi dabara te siga adama de bla nyefe bara le be adamaden korota wa bara de be adamaden ka horon yo wa bara le be adamaden bla nyefe ne jatmina ka fle olu ka tele ya solo jara mina bi solo jara ma ka to soro daga sunu ko solo jara ba fa ka son chaman abe shi jolu kono bana abe solo jara be shi jolu kono bara la o le ka hero ni buyo bela jani se solo jara ma ne jatmina ka fle ay shirfu kono nani aya yere di shirfu ma ko so ala yere fana ya be di shirfu ma solo jara ala yere fana ay yere di solo jara ma solo jara fana ala fana shirfu fana yu be di solo jara ma parce que aya yere duma maintenant aw bana bara ma ko aw be bo ka kuma le ka nenu ke ka lagboshilu ka ko ka to soro ko ka fengon soro wallahi ko min ko labanta de ko mais amado a janfa do le sirini no sigidala o kama salama ya kama shelu sona madana hadara ere kama ngame min fo sigidala o folo o ka kunu quoi o kana nin ko ka ko ne solo jara parce que de pas ko kala o be ka bla ko parce que ko solo jara ko le ne champion ko le massacre ko le on tala e mi tulo bene la e sigile do ete kuma ete ka wuri ka keleke ko parce que ko solo jara le ko e karamo to walma ko ete o tere ninte solo jara na fere ni ntigi be nunu me sigiri le le ko ni sigiri be na parce que o ba do nu yo solo jara be o be se ka sigiri be oui mo fo hanen te tamaki on te sigan jati tige mo fo ka soro nyererente ouais parce que o ba do bibi na mi lomine ko be sigiri yere ka sigiri ta ka korta ka sigiri bunya be ka bunya la sigiri la ko sigiri la korta ka sigiri la ko fembe bi o sawu bola joni la ala sawu ala ya sawu bo sulu jara la sigiri la ka bunya bi ka u korta mo ka million bo ka do sigiri la ka mogulu sanga de sigiri la ma bunya ala kama kira kama foi te fo ala na kira kanu kama o bunya mo mi o sigiri la ma o sulu jara le sinon ama akalama sigiri la me konyo ko yoro ne fe on ko me tagale mo kay foi ko te du ma jeton ni fe on ni fe ko me ka sigiri la bunya ni du ni mogulu ni fe ka ala kama fi sabilillahi mo mi o bunya do sigiri kono mo mi o bunya se sigiri la ma bi o forla sulu jara la alni adana ma sigiri la ma ka sulu jara ne to me ka sigiri sigiri la ma ka sulu jara la gushi to me ka sigiri comme no bola ko sigiri la ne numéro 1 ka bo kana ni mali drapeau ko ale bina kuma ka keleba walma ka kuma ka tian fo bo ale nana amado vraiment ibita soro côté ko do be adamaden kono ibita soro ale nana ko bina kuma mais anana kana profiter sophistar le fait dimi mi male yere la ka se ka o dimi do fana parce que enana kuma na kuma ka keleba min enana don neni ka doka do nena ka jama chela ka di côté do ma o te keleba ko e mana ka tian fo yere parce que ale nana bo solo jara ka côté fe abora e neni chama ke ko waso ni krikara o munimu ko yere fo ni munimu mais sufisar ka songa la le ma sufisar la me ay solo jara kon la me mais ma sufisar la me ka solo ka boka na ka bina kuma de ngala dana solo jara damali ma parce que o le ba kono aba fa ka kuma o le ka mais atalo ale bina bo ale se ka bo atola ka fo ka bina solo jara la gbashi donc abe bo ka profiter ni sufisar to ko ka bo kana ka bina solo jara la gbashi no yezigiri la re numéro 1 mi ya to ko ko zigiri la re numéro 1 ama fa folo ba fo ko zigiri to mi yera bala ko la re numéro 1 zigiri la re numéro 1 ka afo adama de ma jan kono zigiri an wula ka so sir la be zigiri fin la be beitu la be mais ka fo mo ko ma ko zigiri karsa so jara le o bunya do zigiri kono so jara le o bunya zigiri la ma ka fo karsa do ma ko zigiri la karsa so jara le kala o folo jan kono donc alna dana o ma ale ma ka bo fiu ka fo ka be so jara la bla jugu ye fiu no me ka be be le la be ma aba mo ko kono ko so jara ko le so jara to no me ka be be le la be zigiri kama zigiri la o kama pour que zigiri la be sika bencho c'est juste madame haidara be sika kele chugudi parce que ubado tuma mena jugu wuli la ka so c'est juste madame haidara toro ka la gboshi ka nenu fama so jara le wuri la ki lo ka nindi shirifuma ale ka sa c'est juste madame haidara ka balo ale be sa c'est juste madame haidara nen ba ko c'est juste madame haidara jugu ko lu jabi nu ba le fa ko ka le fa mais ale ka c'est juste na li ala kira defanya ma ka c'est juste madame haidara defanta so jara le kala mo ko folo alna danoma sulu jara man ka labla
zigilalaw fɛ a man ka labila silamɛya fɛ a man ka labila silamɛya jugu fɛ ka d'a kan a donna ka silamɛya dɛmɛbagaw dɛmɛ nka e lagare bɔra ka na ye kuma caman fɔ ko Solo Jara b'a yɛrɛ fɔ mais ne ma bɔ ka fɔ Solo Jara juguw bɛ Solo Jara ka vidéo ta lon ka kuma jugu fɔ ka nɛni ka nkalon jugu tigɛ ka la ka bila Facebook ka lon si an ma e lagare bɔnen ka kuma o mɔgɔw fɛ ka Solo Jara ka ɲumanw fɔ ni jugu ye fɛn dɔ fɔ a ma e kan ka bɔ i tɛ min dɔn a la n kan to ma mais i bɛ min dɔn a la n'o ye ɲuman e kan ka bɔ k'o fɔ vraiment Solo Jara bɛ tan bɛ tan mais e ma bɔ ka kuma o e m'a fɔ ni a ma yɛrɛ fɔ a bɛ kɛ donc a ka to jugu bolo lon ka to ka nɛni mɔgɔ kana sɔrɔ ka kuma an kana kuma ale yɛrɛ fana kana kuma quoi karamɔgɔcɛ o tɛ ɲa aw bɛ ka min kɛ a tɛ ɲa dimi de bɛ aw kɔnɔ dimi de bɛ aw kɔnɔ mais an ka min b'a kɔnɔ a tɛ marcher quoi vraiment min b'a kɔnɔ Ala ka sigi aw ma janfa o janfa n'a bɛ ka tigɛ silamɛya kama a bɛ ka tigɛ zigilalaw kama yarabi Ala ka janfa sigi a yɛrɛ ma Ala ka zigilalaw kisi Ala ka Solo Jara kisi Ala ka Hayidara n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen kisi an b'a dɔn min b'a kɔnɔ o lɔnnen don a tɛ se wa a tɛ se a ka misɛn a y'a yɛrɛ kɔlɔsi sinon a bɛna mangoya ta ka se a yɛrɛ ma gansan ne bɔra ka kuma caman fɔ mais Sufisare ka côté la i ma nɛni kɛ ye dɛ i ma lagosili kɛ ye dɛ i ko Sufisare ma ko a bɛ min na k'a k'a dabila mais Solo Jara côté la i ye min fɔ o b'i kɔnɔ walima ni i ko n ko nkalon don i ye min fɔ taa a lamɛn taa Sufisare lamɛn i ka Solo Jara lamɛn ani i ye min fɔ o fila ni ɲɔgɔn cɛ i ka segin o kan k'o bɛɛ lamɛn Sufisare ka kumaw na a ko di ne de ye zikiri tigɛ ni ne sara don min na zikiri ye ban o waso minnu y'o kɛ olu tɛ waso ye dɛ Solo Jara ye a min fɔ a yɛrɛ ma o de ye waso ye mais Sufisare ta tɛ waso ye min b'aw kɔnɔ o faamunen don donc yarabi anw bɛ bɔli ka kuma Solo Jara tɔgɔ la anw y'a kanubagaw ye anw bɛ bɔli ka kuma ni juguw kumana ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka kuma anw bɛ bɔ ka kuma parce que an hakili la ko nin fɔ ni ɲɛmɔgɔ bɛ sigiri la sigidalaw de tun kan ka wuli ka ni kɛlɛ kɛ ni tɛ Solo Jara ko ni tigi tɛ Solo Jara nɔfɛ ni tigi bɛ sigiri de nɔfɛ parce que u b'a dɔn n'u ye Solo Jara bin u bɛ se ka sigiri bin parce que ka sababu kɛ an bɛ don min na ko bi sigidalaw la mɔgɔ min yelen don sigidalaw cɛla sigidala bɛɛ yelen don dɛ mais mɔgɔ min ka yelen de ka bon n'a bɛɛ o de ye Solo Jara ye bi parce que u b'a dɔn ni an ye nin bin peut-être an bɛ se ka se tɔw la fana k'olu bin donc mais an b'a fɔ ɲɛna k'u tɛ se walayi bolo min bɛ Ala bolo senkɔrɔ cɛ tɛ foyi kɛ i yɛrɛ i ka janɛmɛ don i b'o tɔ juguyalen ka di i yɛrɛ ma sinon i tɛ se ka foyi kɛ Solo Jara la ka champion faniw balolen to ka Hayidara n'a ka denbaya balolen to ka silamɛw balolen to ka anisaru balolen to ka sigidala sɛbɛw balolen to walahi i tɛ se zigidalabaw bɛ yen an b'a dɔn olu tɛ nin na zigidalabaw bɛ yen zigiri lɔ zigiri ye minnu bɛ zigiri la u b'a dɔn ko anw bɛ zigiri la walahi olu bɛ yen olu tɛ sɔn fiyewu ka Solo Jara labila olu tɛ sɔn fiyewu ka zigiri juguw labila zigiriw ye aw b'a tɔgɔ kɛ aw ye zigidalaw ye aw tɛ foyi ye zigiri juguw kɔ sinon mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ zigiri la Ala kama k'i b'a la Cheikh Ousmane Madani Hayidara kama walahi i tɛ sɔn ka bɔ fiyewu ka Sufisare défend Solo Jara kama hali k'a dan Solo Jara ni dili min kɛ Hayidara ma ka sirifuw tanu ka sirifuw kɔrɔta hali k'a dan Hayidara y'a fɔ Solo Jara n den zigiri Solo ma ko n den hali k'a dan o ma o kan ka zigidala bɛɛ kan ka wuli ka sigiri minnu bɛ ka sigiri lagosi k'o kɛlɛ parce que dɔw k'u sigi ko parce que ko Solo Jara le tɔgɔ b'a la k'an bɛ Solo Jara mais bamananw ko ten ko ni duntulu banna ko se bɛ kɛ munturu ma nin tigi tɛ Solo Jara nɔfɛ nin tigi bɛ zigiri le nɔfɛ ne de b'o fɔ aw ye bi janfa dɔ de labɛnnen don zigiri nɔfɛ ko tɛ silamɛya Cheikh Ousmane Madani Hayidara ni silamɛya yɛrɛ nɔfɛ kɛlɛ yɛrɛ le ye nin parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko Solo Jara kɛlɛ a bɛ komi i bɛ ka Hayidara kɛlɛ ni dun ye Hayidara kɛlɛ a bɛ komi i bɛ ka silamɛya le kɛlɛ Solo Jara ko de ko ale bɛ Hayidara fɛ ani ni a ka nafolo a y'o di Hayidara ma a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a y'a ta k'a di Hayidara ma Burama Jallow kun y'a kɛ ɲɛma ale ye sen la Burama Jallow nɔ de la wa Ala fana y'a tɛmɛ Burama Jallow la parce que a bɛ ten silamɛya bɛ ten de fɛn minnu tɛmɛna ka kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ na o kɔfɛ olu bɛna baara le kɛ ka se ka tɛmɛ ɲɛfɛtɔ la olu bɛ silamɛya yiriwa olu bɛ ka silamɛya jidi ka taa su ani tere Burama Jallow y'a se kɛ Ala sɔnna Burama Jallow kɔfɛ ka Solo Jara kɛ ka Burama Jallow nɔ tugu k'a kɛ fana Burama Jallow danna yɔrɔ min na k'a kɛ fo ka tɛmɛ Burama Jallow la komi i n'a fɔ Ala ka hinɛ fanjini na Ala ka dayɔrɔ suma ale ye diinɛ se yɔrɔ min na ko di ko ale dɛsɛla yɔrɔ min na ko Ala k'a dɔgɔninw tɛmɛ fanjiniw y'o fɔ yan'a ka fa dɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na donc an b'a dɔn k'a fɔ hali ni Solo Jara kɛlɛ Solo Jara bana bi Ala bɛna mɔgɔ dɔ bɔ Solo Jara min bɛna se ka sirifu défend ka silamɛya défend ka zikiri yɛrɛ défend ka tɛmɛ Solo Jara kan an b'o la mais aw jugu aw tɛ se a y'a yɛrɛ kɔlɔsi quoi an b'o de bɔ k'o de fɔ aw ɲɛna a y'a yɛrɛ kɔlɔsi walahi a y'a yɛrɛ kɔlɔsi an bɛ min fɔ zikiri la k'ale ɲɛna a ka wuli a ka taa yafa dali Solo Jara fɛ ani Sufisare ka taa yafa dali Solo Jara fɛ n'u bɛ Hayidara kɔ k'u bɛ Hayidara fɛ u bɛ silamɛya fɛ u bɛ anisaru la walima u kana kɛ anisaru la k'olu ye silamɛ ɲumanw de k'u bɛ ka zikiri min da u bɛ ka kɛ Ala le kama silamɛya dɛmɛni de kama u ka bɔ u ka yafa dali Cheikh Ousmane Madani Hayidara ani Alhaji Zikiri Sulemani Jara fɛ an bɛ se k'o dɔrɔn de f'u ɲɛna quoi sinon o laban tɛna ɲɛ dɛ wallahi o laban tɛ ɲa yarabi an ma ɲini Ala tala fɛ Ala ka zikiri kɔrɔta Ala ka zikirilaw kɔrɔta Ala ka silamɛya kɔrɔta Ala ka sherifu
kisi ka sirifu n'u kanubagaw n'u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ala ka kisi ka bɔ juguw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala k'an yɛrɛ la kisi ala ka limana di ma ala k'an kanda k'an bila sira tilenni kan yarabi ala k'an to an n'an ka denbaya ni n'an ka nafolo k'an to siri sumani madali haidara kɔ duniya kɔnɔ wala ye fɔ lahara hali ni an sara n'an wulila lahara don an bɛ siri sumani madali haidara le kɔ yarabi ala k'an wele ni haidara ye lahara lo ala k'an wele ni haidara ye lahara lo k'an tɛgɛ to haidara bolo ka taa dɔ fɔ jannatul firdausi kɔnɔ yarabi ala m'o kɛla n bɛ bɔ le ka kuma so jɛra kanubagaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ye sabali n ka to ala ma a bɛ ɲɛnabɔ